Hey, what's up guys? SkyfuryDX and welcome back for another Dokkan Battle video. So today we're watching the Dokkan Now Volume 3 stream. You're going to be watching it with myself and I'm going to be talking a little bit while it's going on. And yeah, I mean, we'll see what is going to be in store for us for the new heroes. Celebration, whatever this heroes thing is coming to global. So this obviously it's not the original stream or pre-recorded video. If you want that, the link is going to be in the description. So let's start watching this. Hello, salut, 안녕하세요, ni hao. Yes, that's in English. The first time that I tried watching this, it was in like South Korean or something, and there was all those like little circles and the lines, and God, okay. 世界の皆さん、こんにちは。ドラゴンボール I love Z these dudes. ドッカンバトル海外版プロデューサーのショーです。皆さん、お久しぶりです。前回の全世界キャンペーン時に放送したドッカンナースペシャルをご覧いただきありがとうございました。英語で最後までよく頑張った、ショーの笑顔を守りたいといった温かいコメントをいただき大変嬉しかったです。That's what I'm saying. Like these guys, maybe not like this guy, but like the other guys, they do try. They try really hard to sort of like communicate with their English-speaking player base, and yeah, I think it's really cute watching these guys. 今回は日本語での進行となりますが、英語もまだまだ絶賛勉強中なので、またいつか皆さんに成長をお見せできるように頑張りたいと思います。Nice work, また、 homie. You ド can ッ do カ it. ンナースペシャルへの感想やゲーム内キャンペーンに関するコメントもたくさんいただきありがとうございました。イベントを増やしてほしいなどさまざまなコメントをいただき、改善すべき点もたくさん見えてきました。これからも運営チーム一丸となり、より皆さんに Okay, so during the last survey at the end of the download celebration or the worldwide celebration, pretty sure that they would have got overwhelmingly negative feedback about there not being really so much to do. So that's what he's talking about right here. So that would be really, really good if they address that for these future, like whatever's going to happen in the future. Maybe not just this celebration, but future celebrations, because like yeah, there might be plenty to do for beginners who are playing the game, but the veterans like myself, like I'm sure a lot of you, it really just needs a little bit more depth. 楽しんでいただけるように対応していきますので、よろしくお願いいたします。ところで皆さん、海外版では今感謝祭キャンペーン第1弾が開催中ですが、お楽しみいただいてますでしょうか。なんと後半には追加でドッカンバトルとあの作品とのコラボキャンペーンが今年も開催されます。そう、スーパードラゴンボールヒーローズです。 Big surprise. 今回は間もなく開始するスーパードラゴンボールヒーローズコラボキャンペーンについてご紹介させていただきます。スーパードラゴンボールヒーローズというと日本で大人気のデジタルカードゲームですが、ついにアジア各地のゲームセンターでも遊んでいただけるようになりました。この2020年より台湾、香港、中国本土で順次稼働しておりますので、これらの地域にいらっしゃる方はぜひ実際にカードを動かして遊んでみてください。そんなスーパードラゴンボールヒーローズから今回は新キャラとしてこの6体がコラボ箇所に登場します。こちらです。いや Okay, so nothing really new here. I don't know the name of this one here, but like it's clearly a Toa. This definitely looks like a Dabura variant, something. And here we've got Super Saiyan 4 Vegito, we've got Super Saiyan 4 Gohan, Super Saiyan 4 Broly, and Super Saiyan 4 Bardock. もうイラスト見ただけでめちゃくちゃかっこいいですよね。各キャラクターの詳しいスキルの説明や必殺技演出は後ほど紹介させていただくのでお楽しみに。それではまずはコラボイベントについてのご紹介からさせていただきます。まずはこちら、チャレンジイベント歴史を守れタイムパトロールについてご紹介いたします。こちらはインフィニットドラゴンヒストリーや熱湯悟空伝などと同様のバトル形式で敵がコラボキャラクターたちで構成された高難易度イベントです。ラウンド数は全部で8ラウンドと多いので、今のトレンドでもある変身やアクティブスキルを存分に活用してクリアを目指してみてください。また
本イベントのミッションは全て達成すると合計25個の流石がゲットできます。Hey! 25 Dragonstones for everybody, baby! Because this ain't gonna be hard. I mean, he's saying that it's gonna be hard, but don't be fooled. These cats, I know how they work. 挑む際にアクト消費はなく、連戦途中で敗退してもそれまで勝ち進んだラウンドまでのミッション報酬が入手できるので、皆さんぜひチャレンジしてみてくださいね。続いては特別編イベントスーパードラゴンボールヒーローズ暗黒帝国編です。この暗黒帝国編とは、歴史の異変を修正すべく結成されたタイムパトロールが暗黒ドラゴンボールを求め時空を超えて侵略を行う暗黒帝国と激闘するストーリーとなっており、今回はそのストーリーの一部を再現したイベントとなっております。この特別編イベントではドロップキャラとして魔人サルサを仲間にすることができます。また魔人サルサは同じく本イベントで入手できる覚醒メダルメチカブラでドッカン覚醒させることができます。さらにこの覚醒メダルによってコラボガシャで過去に登場した魔人ドミがWe can Dokkan awaken these guys finally. 形態や暗黒仮面王をはじめとしたご覧の4体のコラボキャラのドッカン覚醒が可能となります。さらに今回のコラボガシャで初登場となる魔人ダーブラーゼノや魔人トアもドッカン覚醒することができます。カテゴリードラゴンボールヒーローズを持ったキャラを編成することでドロップ確率がアップし、報酬をより多くゲットできる可能性が高まるので、ぜひ試してみてください。最後に今回のコラボキャンペーンではドッカンバトルでおなじみの超激戦を開催いたします。スーパードラゴンボールヒーローズコラボイベントでの超激戦は初となりますが、最初のイベント名は未知なる戦士の超絶合体。これを聞いて察しのいい方はお気づきなのではないでしょうか。そうです、今回の超激戦の相手はスーパーサイヤ人4ベジットゼノです。 There he is. 本イベントクリア There he is, boys. There he is. で獲得できる覚醒メダルを使ってコラボガチャで仲間にできるスーパーサイヤ人4ベジットゼノとスーパーサイヤ人4ブロリーの2体をドッカン覚醒させることができます。皆さんぜひチャレンジしてみてください。なおこちらはこれまでの超激戦とは違いコラボキャンペーン期間中のみの開催となりますのでご注意ください。以上コラボイベント3つ。 Okay, so for this event here, I mean, just word of advice to everybody: pre-farm everything. Seriously, it's not coming back. Pre-farm everything. Don't be stuck like I am on global with an undokkan awakened Barlot. ご紹介いたしました。次は皆さんお待ちかねコラボガシャの新キャラ紹介です。すでに冒頭でちらっとお見せしちゃいましたが、今回は6体の新キャラが新たにコラボガシャに登場します。If that is seriously like 6 brand new characters in the summonable, like they're gonna be 6 featured units, that's intense. 早速スーパーサイヤ人4の新キャラからご紹介させていただきます。まずは4体の必殺技演出をまとめてご覧ください。Okay, alright, so serious thoughts on those animations. They look okay, but they don't sort of make me like go, oh my god, like that is the coolest thing ever, like when you saw UI Goku's super attack or something like that. Like these are okay. That's what I'll say. They're okay. どのキャラクターもすごくかっこいいですよね。
個人的にはスーパーサイジン4ベジットゼノの少し本気を出すかにめちゃくちゃしびれます。今ご覧いただいた通り、スーパーサイジン4のキャラクターはバーダック、孫悟飯、ブロリー、そしてベジットゼノの4体が登場します。まずはスーパーサイジン4バーダックですが、アタックディフェンス 140% アップに加え HP80% 以上で全属性に効果抜群で攻撃、 HP90% 以上だと回 What is this? Attack and defense 140% plus an additional attack and defense 40% when there are another 4 or more crossover category allies on the team. Attacks effective against all types when HP is 80% or more. Performs a crit when HP is 90% or more. Okay, so you build Bardock, Super Saiyan 4 Bardock, just straight additionals would do him. 信が発動するパッシブスキルを持っています。加えてクロスオーバーカテゴリーの味方が他に4体以上いる場合、さらにアタックとディフェンスが 40% アップしますよ。ちなみにこのクロスオーバーカテゴリーはスーパードラゴンボールヒーローズコラボや過去のイベント3キャラクターも含めたコラボ関連のキャラクターが属する新しい Basically what this new category does is it renders the Dragon Ball Hero category a complete fodder category, completely replaced. There is no reason to ever run the Dragon Ball Heroes category ever again. カテゴリーとなっております。またリーダースキルもクロスオーバーカテゴリーキャラクターにメリットのある効果となっており、 HP、アタック、ディフェンスをそれぞれアップさせることができます。次にスーパーサイ Okay, so we're looking at Super Saiyan 4 Gohan now. Attack and defense 140%, reduces damage received by 40% when there are another 4 or more giant ape power category allies on the team. High chance of stunning the attacked enemy when performing a super attack. These units aren't really sort of making me jump out of my skin and get excited or anything. Like they, you know, I mean, it's interesting that we're probably going to get the giant ape power category introduced to the global version with these collab units. サイジン4孫悟飯ですが、スーパーサイジン4バーダックと同じくアタック、ディフェンスが 140% アップするパッシブスキルを持っていますが、さらに必殺技発動時には攻撃した敵を高確率で停止させることができます。またオーザルパワーカテゴリーの味方が他に4体以上いると受けるダメージの軽減率を 40% アップさせるなど守備に優れたキャラクターになっています。リーダースキルはオーザルパワーカテゴリーのキャラクターの威力や There you go, Super Saiyan 4 Gohan introducing the giant ape power category to global. HP、アタック、ディフェンスをアップさせる内容となっていますよ。続いてスーパーサイジン4ブロリーとスーパーサイジン4ベジットゼノですが、こちらの2体は超激戦の紹介でお伝えした通り、独感覚醒が可能なキャラクターとなっています。まずはスーパーサイジン4ブロリーのパッシブスキルをご覧ください。独感覚醒後には Super Saiyan 4 Broly's passive. Attack and defense 140% when performing a super attack. Launches an additional attack that has a high chance, which is probably going to be 50%, of becoming a super attack when there is another giant 8 power category ally attacking in the same turn. 必殺技発動時のアタックディフェンスが 140% Like really, Broly actually seems like the worst to me so far. アップするだけではなく、他に攻撃参加中の味方にオーザルパワーカテゴリーのキャラクターがいるときは必ず追加攻撃し、高確率で必殺技を発動する攻撃特化型のキャラクターとなっております。またリーダースキルはスーパーサイジン4孫悟飯と同じくオーザルパワーカテゴリーのキャラクターの威力、 HP、アタック、ディフェンスをアップさせる効果となっております。独感覚醒後には該当キャラの威力をプラス3、HP、アタック、ディフェンスを 130% アップさせることができますよ。次は気になるスーパーサイジン4ベジットゼノですが、攻守ともに優れた強力 I hope I'm a little bit more impressed with Super Saiyan 4 Vegito. I'm really not trying to sound pessimistic or anything, but these units just seem like, you know, you'd have them because they're good to have. They'd probably be alright to use occasionally, but like nothing's really okay. What have we got? Passive skill, attack and defense 140%. What a surprise.
Crossover category allies, key +1, attack and defense 20%. Giant 8 power category allies, key +1, attack and defense 20%. High chance of evading enemies' super attack and countering with tremendous power. Okay, Vegeto's definitely the best of the bunch. He is a support type unit, just further buffing the Potara team with support. But you know, I mean, he's the only Super Saiyan 4 Vegito in the game, so it's not really like it's gonna help out too much. Him buffing Giant 8 power and the crossover and Potara. So, oh man. I mean, this is okay. This is sort of what the new Int Gogeta has got. It's not as good as what the Tech Gogeta, who's been around for like 4 years or 3 years at this point. But yeah, dude, なキャラクターになっております。 I'm not 特貫 impressed. 達成後にはアタックとディフェンス 140% アップ I'm に加え legit not 敵の必 impressed 殺 with 技を these 高 units. 確率で無効化し超絶大な威力で反撃するパッシブスキルを持っています。 Like, you're gonna release freaking Super Saiyan 4 Vegito, and you're gonna make him just some mediocre unit that, you know, you're probably as likely to use as much as you use all of the rest of the heroes units. Spoiler alert, I don't think I've got a single heroes unit besides the Supreme Opie of Time who's got a single link level higher than 1. さらにクロスオーバーと大ザルパワーカテゴリーの味方全員の気力をプラス1、アタックディフェンスを 20% アップさせます。またリーダースキルの効果としてクロスオーバーカテゴリーキャラクターの気力、 HP、アタックディフェンスをアップさせることができます。6巻覚醒後はなんと該当キャラクターの気力をプラス3、 I just hope they're saving HP、アタッ something クディフェンスを the end of 170% アッ this プさせる stream. ことができます。今回はご紹介したスーパーサイジン4の4体に加えてもう2体魔人のキャラクターがコラボ型に新登場します。まずはこちらの動画をご覧ください。いやかっこいい。どちらの必殺技も魅力的ですよね。個人的には魔人ダーブラゼノの剣が降り注ぐ必殺技が好きです。では早速性能を見ていきましょう。まずは魔人ダーブラゼノの Demon God Dabura. Yeah, so it is Dabura. Okay. Attack and defense 100% plus an additional attack and defense 100% and attacked enemies attack and defense minus 20% for 2 turns when facing only one enemy. Plus an additional defense plus 100% and high chance of evading enemies super attack including super attack when facing 2 or more enemies. Okay, so this guy's just going to be like straight up, like he's going to be pretty defensive. He's going to be like a pretty solid defensive option. アタックディフェンスが6巻覚醒後には 100% アップすることに加え敵が1体の時にアタックとディフェンスがさらに 100% アップし攻撃した敵のアタックとディフェンスを2ターンの間 20% ダウンさせるパッシブスキルを持っています。また敵が2体以上の場合はディフェンス 100% アップに加え高確率で攻撃を回避しますよ。続いて魔人トアですが6巻覚醒後はアタックディフェンス 100% Demon Goddess Toa. Attack and defense 100%, all allies key +3 and attack and defense 30%. High chance of performing an additional 10% attack for all allies. High chance of an additional 10% defense for all allies. Extreme class allies attack and defense 50% and recovers 50% HP when HP is 50% or less. Okay, so she's not too bad for support when it comes to extreme type units.
トアップに加え、味方全員の気力をプラス3、アタックディフェンスを 30% アップさせるパッシブスキルを持っています。また高確率で味方全員のアタックディフェンスがさらにそれぞれ 10% アップします。加えて HP が 50% 以下の時に一度だけ極低の味方全員のアタックとディフェンスが 50% アップし HP が 50% 回復しますよ。この2体はどちらもドラゴンボールヒーローズカテゴリーの気力、HP、アタック、ディフェンスをアップさせるリーダースキルを持っていますので、ドラゴンボールヒーローズカテゴリーキャラクターを多く編成するチームのリーダーにすると一層活躍します。マジンダーグラゼのマジンとはぜひ仲間にしてみてくださいね。以上、スーパードラゴンボールヒーローズコラボキャンペーンのご紹介でした。最後にいつもドッカンバトルで遊んでいただいているユーザーの皆様へ感謝の気持ちを込めて入籍5個プレゼントさせていただきます。配布はこのドッカンナウ公開から3時間以内を予定しております。皆さんぜひキャンペーン楽しんでくださいね。ドッカンナウボリューム3はこちらで以上となります。皆さんお楽しみいただけましたでしょうか。今回のドッカンナウの良かった点や改善点があればコメント欄でぜひ聞かせてください。またドッカンナウで今後発信してほしいトピックも募集しています。例えばイベントの攻略方法を教えてほしいだったり、プロデューサーへの Q&A を実施してほしいなどなど、皆さんのリクエストを Twitter、Facebook、Instagram のコメント欄にぜひ書き込んでくださいね。YouTube ではコメントできないのでご注意ください。またドッカンバトルの最新情報は公式の Facebook、Twitter、Instagram で随時配信中ですので、こちらもお見逃しなく。それではまた次回のドッカンナウでお会いしましょう。バイバーイ。バンダイナムコ。So normally I'm like pretty hype after these Dokkan Nows, but that Dokkan Now was probably the most low effort Dokkan Now that there's ever been. You know, if you're gonna make a Dokkan Now for an English version of the game and you're just gonna get up there and speak Japanese the whole time, like, I mean, fair enough, you have one person up there who doesn't really speak the best English and he wants to speak the Japanese. You know, get the other guys to do something, but like you just stick this guy up there and it's subtitles the whole way through. Like, what's the point in making Dokkan Now like a global thing? You know, why not just have it on Japanese and we'll wait for Goresh to translate whatever they're saying. And the units themselves, the units look like just mediocre. They don't really look like anything really that is going to make people, oh my god, I've got to summon for these guys. Like, pretty much the most hype thing about it is like just the concepts. Super Saiyan 4 Gohan, Super Saiyan 4 Vegito, Super Saiyan 4 Broly, Super Saiyan 4 Bardock. The concepts of those units as Super Saiyan 4s is hot, but the units suck. The super animations are mediocre. And, I mean, when they said that they were going to address some problems that they had on like, with feedback that had been given to them, and pretty much the only thing that they said that they were going to do was release a time travelers event. Where is it? Pretty much this is the only thing that they said that they were going to do was this is all of the new content. This is gonna solve all of the problems. Is just to release another Infinite Dragon Ball History / Legendary Goku event, except just call it something different. Like,
come on, guys, what the fuck are you doing? Like, you've got the most popular game out there for iOS on mobile, and you just like, if you keep going, honestly, like, fuck, guys, do better. I mean, seriously, I don't try and be negative, but that's it. Do better. I disliked the video for a reason. So the other thing that I was just thinking about as well, Global doesn't have Super Saiyan 4 Gogeta yet, so there is one less Super Saiyan 4 unit that we can run. I mean, sure, we can run the tech unit, but Global doesn't even have the Great Ape power category yet, and Gogeta's got that thing rocking out at like 170%. Yeah, we can run it like if we use Gohan as a leader and we can run it under 120%, but like it's going to be fantastic being on global just, pulling these mediocre units and looking at a mediocre 120 attack stat when we're looking at the Japanese player base with their 170 attack stat because they're able to run Super Saiyan 4 Gogeta as the leader. This blows, man. This really blows, and you know, consistently Dokkan has just been bad celebration after bad celebration, like not putting easy A's in major celebrations, like the download celebration, like the anniversary. I am actually starting to worry for Dokkan's future because I see like what I read in the like on the subreddits and things like that, people leaving the game every single day. Even for me, it's actually been easier for me to build my YouTube channel uh, before, like, sort of around the 5 year anniversary time, like when I had no exposure, like no subs, like nothing, and now, like, it's hard, man. Like, it takes a lot of grinding even for me to, build a YouTube channel because the game is just like these guys really just need to do more to get more people playing the game, more people involved in the celebrations.